Ki lekip panse gagne? Ki lekip mo panse gagne? Seki pa perdi la. E ki lekip panse pou al ofinal? Seki pou gagn semi-final. World Cup, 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 it's time to play football. World Cup, it's time to play football. World Cup, World Cup, World Cup, World Cup. Hey, hell no, man, let's get right. Got Portugal with the come with the night light. Mexico, we come with the right. Italy, yeah, we come with the right. Like Cameroon, we came with the pipe. Mexico, we coming right. Like World Cup time. Fight till we die. We up in the field, we finna hit till we die. Kick till we die. Hunt until we die. Headers until we die. And like hat-tricks, we finna try. Hey, hell no, who finna win? 22, we on the bend. World Cup in that Qatar, you know we out, we on the jet. Ha, Mexico, we up in man. Got a little on my fan like, hell no, we in this den. I like to play football. If Ronaldo finna win, we gon' get hit it like it's too far. Argentina, man, what's up? Messi, he finna what? Messi, you want the what? Messi, you want the huh? Alor la, nou kot le fame Pap Sakir Pip. La, bos, dir mwa pou Koup di Mond, ki lekip ou pe siporte? Me touzour Angleter. Touzour Angleter. Ou panse Langleter pou gagne? Me biensir, pourkwa pa. Ki ou zwer prefere Langleter? Me zwer prefere aktielman, mo pa ankor get lekip la bien, mo pa kapav dezign zwer prefere, me selman mo panse Langleter pou al inpe lwin dan sa Koup di Mond la. Li kapav atenn so final tou. La, ki de lekip, ki de pei, mwa, ou panse pou al ofinal, pou enn bon fas a fas, kouma dir, enn plezir pou tou dimoun kontan get football, enn bon final, ki ou predir ou? Be, lekip nou trouv finalis, Lafrans pa ret enn lekip finalis, sa pa bizin dir. Mwa, mo trouv enn lekip final Lafrans, Angleter. Sa enn zoli final, sa. Nou espere ki prediksion la bon e trouv Lafrans ek Angleter lor final. Ale, mersi. Mersi. Ale, dir mwa ki lekip ou pe siporte pou Koup di Mond? Lalmagn. Lalmagn. E ki lekip ou panse pou gagn Koup di Mond? Panse Lalmagn mem. Ale, dir mwa de lekip ki pou al lor final. Mwa de lekip mwa ou anvi get lor final, kouma dir, enn zoli match final, kouma dir, pou sa Koup di Mond la. Lalmagn avek Brezil. Lalmagn, Brezil. Ale, nou espere. Lalmagn, Brezil o final. Ale, mersi. Mersi. Enn zoli match, enn ti program serye. Amize, manze, bwar avek lekip Save Mart. Alo, bonzour. Bonzour. Ki lekip ou pe siporte pou Koup di Mond? Lafrans. Ki pei ou panse pou gagne? Brezil. Kifer sa? Neymar. Be, ki pei ou panse, ki de pei ki pou al an final? Brezil. Apre? Lafrans. Brezil kont Lafrans. Savedir ou siport Lafrans, selman Brezil pou gagne, ek final la, Brezil kont Lafrans. Exactement. Vous parlez français? Oh oui. Very good. Mersi. E mwa, mo get bann video. Ki vre? Wi. Mersi boukou, madam. Kouma apele? Vanessa. Madam Vanessa, mersi boukou. Ou tifi dir ou ki get mo bann video. Mersi boukou. La, mo pran ou tifi pou poz enn kestion. Kouma to apele twa? Oneli. Hein? Oneli. Oneli. E ki lekip to pe siporte pou Lakoup di Mond? Portugal. E ki lekip to panse pou gagn Portugal? Non, ki lekip to panse pou gagn Koup di Mond? Portugal. Portugal. Sa wi, sa wi. Ale, ki to meyer zwer dan, zwer, favorite player, kouma dir, dan Portugal? Cristiano Ronaldo. Dir, siu. Siu. Non, dir, siu. Siu. Mersi boukou. Alor, dir mwa, ki lekip to siporte pou Koup di Mond? Langleter, Langleter. Ah, kifer Langleter? Parski Wayne Rooney zwe ladan. Be ki to zwer prefere dan Angleter aktielman? Rashford. Rashford, Manchester, twa? Wi. Ale, ki lekip to panse pou gagn Koup di Mond? Mwa? Fransman, sa, so pei. Ki pei sa? Hein? Belzik, li. Belzik? Panse Belzik pou gagn Koup di Mond? To panse Belzik pou gagn Koup di Mond? Ale, dir mwa ki de pei to anvi, kouma dir, al o final pou enn zoli final? Belzik, Brezil. Non, to bet Belzik, vinn koze twa, ta. Ale, dir mwa twa. Soz. Mo pli sir soz. Brezil swa Larzantinn, sa de la. Brezil, Larzantinn. Wi. Nou esper, twa? Forse Belzik, si, forse. Forse Belzik. E twa, ki to pe dir, twa? Mwa, Belzik, Belzik, Brezil o final. Belzik, Brezil o final? Wi, sir. Twa, to Belzik selman? Wi, mwa Belzik. Ki to zwer lor Belzik? Lukaku? Kevin De Bruyne, for net. Kevin De Bruyne? Wi. Meyer zwer. Dife. Ale, sa y est, twa? Mwa, mo pena nanye pou dir. Pena nanye pou dir. Ale, bon apeti, frer. Wi. World Cup, World Cup.